Umbutho wabafuyi beegusha kwilali yaseXolosa Cebukuhle edutywa uthi isakhiwo izwe liyazuza shearing shed abasifumene kwisebe lezolimo likarhulumente wase-Eastern Cape siza kuzisa utshintsho ebomini babo nakwindlela abafuya ngayo. La mafama nasandula ukufumana izitshixo zale shedi kumphathiswa wesebe unkosikazi Nonceba Khontsiwe athi nawo axhamle kuphuhliso lwezakhiwo zoqoqosho lwezolimo enjongo yazo ikuqinisa iinguqu nophuhliso kweli phondo. Ishedi lesithe sayakhelwa nguDr Da kuwo lo nyaka siwushiyileyo ka-2024 usincede kakhulu ke kuba besisoloko sisokola sichebela emizini iminyaka eli-10. Ngoku ke sinethemba lento okokubana sawuthi sibe siphucukile ngale ndlela yenze ngakuba besisokola kwa ukwenza isorting amabhali wethu siwangqalela phandle. Ngoku le ndlela kwenziwe ngayo sanikwa yonke equipment kuba le sharing shed fully equipped, zonke izinto zayo zikhona, asinanto izawuphinda isisokolise. Ibisoloko isisanqo iminyaka le yoba njengoba sinezigusha sinazo uyawuthi umgangatho woboya uzuphucuke sibe nendawo ekufana nale sikuyo apha eyi-sharing shed. Ngethamsanqa ke ihamba ne-dipping tank. Itsho loo nto le ithi yonke into siyenzela ndaweni kuba phaa phambili besizenzele yethu nantsi phaa ngaphesheya idiphu yegusha ifuna sithuthe amanzi ngabafana kuthweni kodwa ngoku yonke into yenzelwa apha kufitshane. Isinika ke ithuba elihle loo nto leyo uba siphucule ezi gusha zethu ziyeke uba zigusha ezinoboya ibe zigusha zoboya ukuze noko nemali lena itsho iphucuke esiyifumanayo ngoboya bethu.